Ha bai ha, dopha bai dopha nanglaiano hwnwi chwngno oro Jisu Khristo srai srai khe bo bini sagrirokno wngya khe ba bono Ani bwkhwnai mar wngwi tongkha na, tokla khandai hai wng tongkha le. Hey guys, jotono sari kaham, haino hai lamsogo ani YouTube channel o. Tabuk hinkhe watwi kisa kisa wai tongo, hinkhe satung belai kheno tungjak tini, 32 degree tungwi tongo. Hinkhe moni bising bising watwi wai tongo do, ang norokno phunukgano. Nini satung khe tungwi tongo, watwi wai tongo. Phano kunu wngkhwna. Tei tungna bagwi wai tongo watwi. Tei se tungnai bwle na. Aswk satung se watwi wao hinkhe ta watwi thaka hinkhe bwswk khe tungna nai tongo chwng marokno. Hinkhe bwthai rok tamsa thaibai saimale bo aro kotorma rijak tongkha pura dunugwi haino bahan se kwrwi tongkha eko. Omo hinkhe ang seri rohorkha. Tei khe bwthai rok tamjani bat kaisa. Tok bwsarok kainwi ya omo. Mon bagwi oro tabuk wa togwi rwpai gila na tabuk. Eko jontro rok twi hwdwi kha. Apra rok. Tabuk khe kaisa mankha ta. Koi phul thaisa khagranai mwkhwi chanani bagwi. Ang saichung chanani bagwi baisi kwthang khakchinai ta. Rubber bwthai kwraimani pura kupulung no khwlao eko. Good morning, haino hai lamsogo norokno tini o ani vlog o hinkhe happy Sunday jotono, tini hinkhe Sunday ang tabuk ready wngjak girja thangnani bagwi chini bwrwi rokni panda o ang manjaknani bagwi mo pakhe hinkhe worship panda wngnai. Hinkhe norok nai tongnai tini bo haino hai norok ang bai baksa ani logi o ang tini o tam tam khai norokno ang phunuknai. Tonglaina, ready khe tonglaina. A jorao chwng bo phaiphuru, chwng bini bwsa hwnwi chwng sakhi kaham rwi malainani. Abo se kok kubui norok thani. Ang abono kisa sa ang cherna naio. Ang nainai Mathai swimani kothoma kahamni ang kisa kisa khaino nainai, tamni hwnkha khe jora bo kisa kesep haino wngwi tongkha, satungmani bo jora ba. Mathai swimani kothoma kaham 6ni 7 rokno ang nainai. Mol paithago tamo tamo wngnai o kok diyari rokni kokno aboni khe sanai. Hwnkhe teisa nainai, ha bai ha, dopha bai dopha choba nanglaiyana. Chwng o jaga srai srai khe swijak nukha, Mathai chapter, yakheba Mathai kothoma kahamni. O jaga tamo sakha, ha bai ha, dopha bai dopha nanglaiyana hwnwi chwngno oro Jisu Khristo srai srai khe bo bini sagrirokno wngya khe ba bono Hwnkhe nogo phaisok paikha, tabuk khe panda paiwi tabuk kisa rest khai tongo, ang ri si change khaiya kho, rest sukha hinwi. Hwnkhe abo ang kisa nogo rest khaiwi nokni nongkhornai biyang thang nuknai tongdi, ang bai swrwngwi tongdi. Ang tabuk phaijak Tara songni dogano manwi chanani hinwi phaio, hinkhe borok oro tabuk nugwi mankha na tamo swnam tonglai. Momo swnam tonglaio doganni bagwi, hinkhe ang hwnkha hinkhe chop se chagrwnai momo muya kho, hinkhe bini logi o ang nakha slice thanda cool, hinkhe ang omo tabuk chagrana kho. Tabuk hinkhe birthday panda o phai paijak hinkhe panda choliwi tongo. Hinkhe omo hinkhe mama panda chaloknai. Hello guys, sarik kaham jotono. Hor kaham danai saimaliya. Iko tabuk khe ang muya songwi tongo. Muya kamuk hinkhe motor aundru. Ang motor aundru hinkhe thokjak sugo markhe. Ang awan ri rikha, hingkai tabuk kisa awan mungkha hingke doina ri risinai. Agwi khumdrubui se, khumdrubui rwnai tabuk oro. Belai kheno motomo khumdrubui hingke baksa hingke mwnamjak pho, thokjaya pho, chaimaya pho, hingke ang khe to basi ang khe thokjago. Doina bo hamjago, khumdrubui bo hamjago, jotono ang chajago aswk. Aswk basi ang khe, hingke bono tabuk ang kari mankha, gas off khe rwsinai, hingke tei tamo tamo songkha ang norokno phunukgano. Omo hwnkhe suti bwtwi gudok, muya, kosoi, hingke khamtarok rijak, gudok songmani. Taklai bosorni suti gudok bono first. Hingke tei tamo songkha hingke mo hingke pun bubuk mosoteng mo ani favorite no alu bai khe kisa ri rikha alu bai mix khai mosoteng khlaijak. Ba, ani bwkhanai mar wngwi tongkha na, togla khandai hai wng tongkha de ang. Hai khe tini ni video aswk no wng sinai, haino hai malai phinai next vlog o, jotono hor kaham.